Klondyke kit, they now stone ohoni yn chwilio I ddial yn gynnar. Watch that air, referee! A gwall wedi liwio yn biws. Ond holl pwysau'r corff nawr yn gweithio ar y goes chwith. Ac unwaith eto ar hybyd I rysgu Blair I wylio'r gwallt. Ond y gwaith ar y goes chwith yn parhau am ymroni funud. Gohoddiad gyda ddwy ferch ar i'r dyfarnwr o Lundain gadw llygad ar y gweithgareddu. Ond y chwarae'n llonydd. Ond mi fydd Blair yn awyddus I dynnu'r goes chwith. O afel Klondyke Kent yn fuan. Anogaeth o bob cyfeiriad i'r ysdi Blair. Ond yr ymdrechion hyd yn hyn yn dod I ddim. Unwaith yn ormod. A'r ferch o'r Alban yn elwa. Y peniad. A'r postiad. A'r fwrn geedig. Yn rhag arweiniad i'r peniad i'r bol. A hyder newydd i'r ysdi Blair. Kit yn ceisio cysur ac ymgeledd ar haffe, ond y cyfri cofiwch yn parhau. Ac yn ail gychwyn profiad a thactegau clondau Kit. Ond Kit yn awyddus am ysbau cyn y gloch. O Canada, yn ei helfen yn herio'r dor. Ac yn llwyddo unwaith yn rhagor. Ond wrth I bodd gweld reslo merched ar y teledu. Yr ail rownd. Dim cwymp na cildiad. Rusty Blair ar yr haffe. Klondyke Kit yr ymosodraig ar hyn o bryd. Ac wedi'r seibiant cychwyn tanllyd i'r ail rownd gan Klondyke Kit. Y postiad yn cynyddu'r boen. Ar ferch ifanc o'r Alban ar hyn o bryd mewn trafferthion. Y defnydd o'r dillad. Ond y tynnu sylw fel y gwelwch chi oddi o'r ymysodiad mwy poenus i'r gwddw. Ar hein yn eiliadau anodd.
i Rusty Blair. Y dyfarnwr o Linden yn gorfod gweithio'n galed i reoli Klondyke Kate sy'n gwrthod gadael i Blair godi. Yn ystywall Klondyke Kicks yn parhau yn hybydd gyhoeddus mae'r rhaid yn agosau. Hybydd gyhoeddus gadael i Klondyke Kicks. Hen bryd yn ôl y dorf. Defnydd o'r gwallt, o'r dillad, o'r bysedd agored yn mynd am y cranc yn fwy am yr eildiad. Ac mae Rusty Blair yn ildio. Y cranc llawn, y cranc ddwy goes, a'r ferch o'r Alban yn ildio'n syth. Yn yr ail rawnd, yr ildiad gyntaf i Klondyke Kate. Yr ymateb yn fileinig, ond Kate yn fodlon. Y tasg anodd o blaen yn Rusty Blair. Y drynydd rôl. I'r hybyd cyhoeddus i yn ildiad i enw Klondyke Kate. Cynsarn dros y ferch o'r Alban y falle. A llwyddiant y rownd ddiwethaf yn ysbrydoli Klondyke Kate. Ond cefnogaeth y dorf sy'n ysbrydoli Rusty Blair nawr. Yn hel y dihyrin o'r sgwâr i ganol y dorf. Ac yn herio Kate yn ei hôl. Croeso nôl i'r sgwâr. Blair fel hwn yn camddefnyddio gwall, y ddwr yn geiedig yn ateb hybydd i'r ddau. Unwaith eto, John Harris yn mynnu bod Rusty Blair yn cael codi. Ond mae'r rheolaeth ar ornest yn bendant yn nwylo Kate. Un ildiad eisoes i enw Klondyke Kate. Rhaid i Blair symud, mae'n gwneud hynny. Ac yn sicrhau i hymdrech gyntaf hi at hoiliad gydol yr ornest. Ac yn flin i'r cyfle gael ei golli. Y ddwr yn geiedig eto yn amlwg i ni, nid i'r dyfarnwr. A'r ferch ysgafnach eto yn dioddau. Rusty Blair oherwydd lliw i gwallt i. Ac fel y gwelwch chi allythrenau R a B
ar ei sgidiau, rysti Blair neu reit Bert. Asgar, Asgar, Asgar! Ond Bert neu beidio. Mae rysti Blair, mae'n mwy a mwy o drefferthion. Ac yn ysu, mae'n siŵr i glywed achubiaeth y gloch ar ddiwedd y drydedd rownd. Profiad 6 mlynedd yn y sgwâr reslog gan Klondyke wedi lliwdi Blair yn resloeth 4 mlynedd. Y bedwaredd rownd. Y frwydr seicolegol yn parhau yn ystod y egwyl ar y frwydr gorfforol i ail gychwyn. A chychwyn y bedwaredd rownd yn nodweddu gweddill yr ornest hyd yn hyn. Problemau diri i hon, rysti Blair o'r Alban. Yn cael ei hanfon o fi wrth rysti Blair gan y dyfarnwr yn dychwelyd. O hwn yn rhagweld y postiad pen i'r bol. Y daclawyr, yr hoeliad i ddilyn. Yr cyfri yn cyrraedd 3. Rysti Blair yn gyfartal yn y bedwaredd rownd. Yn y bedwaredd rownd, yr ail ar gwmp gyfartal i Rusty Blair. Cefnogwyr allan yn bumed rownd. A'r llwyddiant yn rhoi bywyd newydd yn Rusty Blair. Peniad a chostiad. Peniad arall. A'r gwrm geedig ar ochr ddall y dyfarnwr. Ond y daclawyr yn methu'r cil hwnnw. Ac fe all y gosb fod yn uchel, ond ail rybydd gyhoeddus. Ac yn wir, ail rybydd ddim yn ddigon. Klondyke yn cael ei hanfon o'r sgwâr. Un ildiad i un hoeliad ar gychwyn y bumed rownd, ond allan a Klondyke. Klondyke wedi ei gwahardd. Yr enillwr yw Rusty Blair.